Chers auditeurs, chers camarades, bienvenue dans l'émission 11-11. Nou merkredi, nou randevou ebdomader, nou touzour prezan, nou kontan pou zwenn ek zot, nou kontan pou kapav pas letan otour de lapriyer, otour de laparol de Die e osi rann glwar Bondie, rann gras a Die. Zordi, se enn lemision spesial parski nou abitie dir zot, met an komanter seki Bondie inn fer pou zot. Nou pa zis priye, me nou osi rann gras seki Bondie inn fer pou zot, parski nou enn kominote 11-11, toule semenn nou zwenn e nou gagn lokazion priy pou nou bann kamarad, e li bon osi, nou kapav osi fer kone ki Bondie inn fer pou zot. E zordi spesialman, li pa pou an komanter, nou gagn enn temwagnaz spesial de enn invite ki lor studio, ki prezan avek nou, ki pou rant sur le plateau dan kelke tan, e li pou gagn lokazion rakont so temwagnaz de viv vwa, akonpagne par so kamarad, so kouzin, ki finn akonpagne li dan lamaladi. Donk, nou pou ena Alain ek Georgie ki pe zwenn nou dan studio. Apre sela, nou pou gagn nou parti de priyer avek le paster Arnaud e osi swivi de nou parti de refleksion spiritiel ki a pou tem azordi, Vini, zot ava trouve. Donk, si zot vinn isi, krwar mwa, non selman zot pou trouve, me zot pou resanti laprezans de Die, zot pou resanti ki Bondie prezan la, mem ki nou a de distans, zis enn lekran ki pe separ nou, Bondie la kot zot ete. Donk, mo demann zot res konekte, partaz video la, invit zot bann kamarad pou konekte osi, e ki Bondie beni zot, e mo dir zot a toutswit dan nou parti temwagnaz. Donk, vwala, kouma mo dir zot, nou ena Alain avek nou e Georgie. Alain, Georgie, bienvenue sur le plateau. Mersi. Mersi. Donk, nou extra kontan trouv zot parmi nou. Nou gagn lokazion invit zot lasemenn dernier. Nou pa'nn reysi fer leneseser, me zordi nou gagn lokazion gagn toulede dan studio. E nou pou gagn lokazion ekout enn temwagnaz, enn zistwar ki extraordiner, ki Bondie inn fer dan lavi Alain. Donk, Alain, avan ki nou koumanse, rakont nou inpe, kisannla Alain, kisannla li ete li, hein? Alain, se ki Alain? Alain, li enn sinp dimoun, li enn travayer. Mo metie, mo enn sofer. Epi, mo enn krwayan. To enn krwayan. E kouma to finn rankontre, avan ki nou al lor parti de to temwagnaz, kouma to finn rankontre Bondie? Nou anvi kone kouma to finn rankontre Bondie. Mo rankontre Bondie dan bann eprev maladi. Ok. Dan boukou eprev mo'nn pase, e mo'nn trouv lame Bondie inn azir. Ok, e toule semenn to ekout Paster Arnaud, hein? Wi. E wi, toule semenn mo ekout Paster Arnaud. Plis Paster Arnaud, inn priye pou mwa dan sa emision la. Ah. E se pou sa ki to anvi vinn dan lemision pou donn de temwagnaz ki ki Bondie inn fer pou twa. Ki Bondie inn fer pou mwa. E twa, Georgie, ki to inplikasion dan lavi Alain? Kouma twa, to'nn form parti dan so seminnman, dan sa maladi la, hein? Bon, kan Alain koumans malad, e la kot nou kapav priy ansam, e nou fer lameditasion toulezour, e la kot Alain, li finn gagn, li finn santi ki Bondie kapav geri li. E toultan li dir mwa, "Mo pou bien, mo pou bien, mo pou bien." Mo dir, "Glwar a Die, parski nou ena enn Bondie toupwisan." Ok, ok. E alon dan le vif du sujet, Alain, rakont nou ki Bondie finn fer pou twa. Wi. Nou koumans depi koumansman. E koumansman, mo ti pe soufer mo zorey. Mo al ENT. Avan mo al ENT, mo ti al lopital sivil. Letan la get sa problem la, dir mwa mo bizin al ENT. ENT, bann la donn mwa tretman, pas de semenn, zorey la pa pe sanze, pe ale, plis an plis, mo pa pe tande, dan kote drwat. E trwa tretman koumsa inn pase. Finalman, bann la, problem la pa'nn rezoud, zot dir mwa bizin pas avek spesialis. Letan mo'nn pas avek, bann rekomann avek spesialis, letan spesialis examinn mwa, dir mwa, mo zorey bon, ena enn laser ki'nn kouver sa, kot sa tanbour la. E nou bizin fer enn soz, enn scan pou kone ki ete sa. Aster, letan li fer scan, letan li fer scan, tou rapor la pa bon mem. La, li dir mwa, nou bizin fer enn biopsi. Letan nou fer biopsi, letan rapor tonbe, dokter dir mwa koumsa, Misie Apou, ou rezilta bien pa bon. E li sagrinan pou dir ou, li bien pa bon. Mo dir, me ki'nn arive, dokter? Dir mwa. Dir mwa, ou'nn gagn sa maladi la. Li pa'nn dir mwa direkteman kisannla kanser. Li dir mwa, ou'nn gagn sa maladi la, mo bien sagrin pou dir ou, me mo pou rekomann ou avek soz, MCC laba, ou a kontign fer ou tretman laba. E li dir mwa, bizin fer enn radioterapi sa. E kot li ete, pa pou kapav opere, pa pou kapav fer nanye. Li'nn atenn mo zorey ziska mo servo e li vinn ziska kot mo nene. Finalman, letan nou al laba, MCC, li koumans fer soz, simio, li fer mo sesion simio, dokter dir bizin refer enn scan pou gete kot inn arive. Finalman, letan fer scan, letan rezilta tonbe, e sa simio la pa'nn servi nanye, maladi la res intak. Sa pa'nn okenn, malgre to simio, pa'nn gagn okenn ameliorasion de kanser, li res parey. Li res parey. Li pa'nn redwir, li pa'nn redwir, li res parey kouma li ete. Ok. La, dokter dir koumsa, be, pou bizin avoy mwa Lenn, parski pena sa laparey la isi, pou fer sa radioterapi la. Lerla, dokter dir pou bizin fer avoy mwa bann dosie lor bord Minister Lasante pou mwa al Lenn. Ok. E letan sa bann prosedir la pe fer, letan pe pase, li fini ariv plis ki 2 mwa. 2 mwa. Me dan sa sitiasion la, Jordi, mo tourn mwa ver twa. Twa ki pe akonpagn li, twa ki pe ed li dan lapriyer, me ki to konsey to donn li kan li dir twa ki kanser la, li la, li pa pe ameliore? Twa ki akonpagn li, kouma to pe ed li, ki to dir li dan sa ler la, twa? Bon, mwa, mo dir li, Alain, to kone, be, nou ena enn dokter, enn pli gran dokter. Li apel Zezi. E sel bann text Labib, e kot Bondie dir koumsa, pa per, mo pou avek twa. E toulezour, nou priye lor, biensir, parski li res ase lwin avek mwa. Mo pa kapav deplase, vi ki leson pa kondir. E nou priye lor WhatsApp. Toulezour, nou priye lor WhatsApp. Kan li pa tretman, nou priye. E zis, kouma dir, nou trouv sel solision, zis Lesegner Zezi, parski li fer nou lapromes ki ena lagerizon. E seki mo apresie, e Alain, li finn plas so konfians dan Bondie. Li dir, mo kone mo pou bien. Sa finn tous mwa boukou. Toultan li pe dir, mo kone mo pou bien. Mem li pe atann pou al an Enn, li ankor pe dir Bondie pe geri li. E la, ou, Alain, to pe atann pou al an Enn, li res 2 mwa, 3 mwa ki to pou ale. Donk, ki pase, hein? E lerla, finalman, mo pe ale toulezour, mo pe al dan biro minister. Zot pe dir mwa, pankor finalize. Anfin, kote administrasion, bann demars la pankor pre. Finalman, dernie semenn, dir mwa, se pou, ou pou ale dimans. Ou pou ale dimans, prepar ou valiz, prepar tou, dimans sir ou pe ale. Ti enn zour mardi sa, li dir mwa sa. Korek, vinn lakaz, prepar valiz, prepar tou bann zafer. Vandredi tanto, ver lapremidi, zot sone, dir, Misie Apou, ou pa pou ale. E ou pou fer tretman la isi Moris, an Eagle, enn lopital spesialize pou kanser an Ewrop. Ok. Aster, zot inn dir mwa sa. Mo ankouraze. Dekouraze? Mo ankouraze, mo dir, mo ti anvi fer sa isi, mo pa ti pe anvi pou al Lenn. Me la, mo dir, me mo lapriyer inn exose. Bondie inn tann mwa, inn fer mwa res isi, mo pa bizin al Lenn. E finalman, nou al, inn avoy mwa laba. Letan dokter get dosie, li dir, Misie Apou, pou tou sa letan la ou pa gagn tretman, sa maladi la inn bizin propaze dan ou lekor partou sa. Nou bien bizin fer enn MRI e avek enn scan par deryer. Savedir pou gagn pli enn repons, savedir pou gagn pli bien, pou prouve ki ena, ki pena. Finalman, nou fer sa deswit. Landime, fer MRI, apre 2 zour, li al fer scan. Enn zour samdi, ti apel mwa, li dir mwa vini, bann rezilta inn vini. Lerla, inn prozet sa lor ordinater, li ti ena lor enn CD. Etan ke zimaz, dokter mem dir, inkrwayab. Pa trouv kanser. Hein? Pa trouv kanser, li dir mwa, me kanser la inn disparet. Li dir mwa, li res zis enn ti bout, enn ti bout deryer ou nene, kot pli gro la, kot mo zorey, la, kote drwat la, mont avek mo servo, desann ziska kot mo nene. Sa inn disparet, zis enn ti bout zong bizin reste. La, li dir mwa, li mem li sezi letan li get rapor. Li res kwak. Amen, amen, amen. La, li dir mwa, be, zis sa ti bout la, nou pou kontign fer, nou pou fer sa radioterapi la, nou bril sa ti bout la. E ou pou korek. La, mwa, mo dir koumsa, be, mo Bondie gran. Amen. Mo Bondie inn exos mo lapriyer. Amen. E mwa, mo konsey zot, kan zot dan enn problem, ninport ki maladi, e met zot zenou anba, priye. Priye. Me zisteman, priye, enn priyer sinser avek zot, avek zot Zezi. Sa mo ti pou konsey zot. Zisteman, sete mo dernie kestion pou twa, Alain, se, si ena bann dimoun ki parmi nou an se moman pe get sa video la, ki maladi ki li ena, mo anvi to get kamera ki la e dir zot ki konsey to donn zot fas a lamaladi e ki to anvi dir zot, sa bann dimoun? Mwa, mo dir zot, persevere dan lapriyer. Amen. Persevere dan lapriyer. Lapriyer, li enn zouti bien pwisan. E kan zot priye, zot bizin sinser dan zot lapriyer. Sa mem mo kapav dir zot. Amen, amen. Georgie, eski to kapav akonpagn nou dan moman priyer? Anou dir mersi Bondie pou Alain. E nou osi nou plas sa bann dimoun ki nou pe plas biento dan nou parti de priyer. Zis apre le parti temwagnaz, nou plas parti priyer ek Paster Arnaud. Anou priye pou sa bann dimoun ki pe vinn rod lapriyer, pe vinn rod prezans Bondie, vinn rod enn solision avek sa Bondie, parski kouma zot inn tande, zot inn konpran, Bondie kapav. Pe inport ki to problem, pe inport ki maladi ki to ena, Bondie kapav. Donk, anou priye avek le frer Georgie, nou kamarad Georgie, pou nou plas Alain, remersie pou Alain e osi plas bann dimoun ki pe vinn dan nou sesion de priyer toutswit apre. Nou Bondie, nou Papa, nou Kreater. Segner, nou kone ki ou enn Bondie ki tenir enn montagn dan ou lame. Ou kontrol soley, ou kontrol tou bann ler ki nou respire, Segner. Me ou konn mem ki kantite seve nou ena dan nou latet. Me ou'nn dir dan ou parol, vinn avek ou e ou pou donn nou lasolision de nou bann problem. Segner, ki nou kapav, antan ki petet bann personn ki malad, ki pe soufer, ki ena bann problem d'une façon ou d'une autre, Segner, ou konn sak personn, e nou krwar e nou sertin ki Papa, ou ena lasolision. E pourvi ki nou, ki zot, zot kapav plas zot konfians parey kouma Alain dan sa sitiasion la. Segner, mo remersie ou boukou pou seki ou'nn fer pou Alain, parski ou enn Bondie extraordiner, ou enn Bondie ki ou pa abandonn nou zanfan. Kan nou soufer, ou soufer avek nou. E kan nou malad, Segner, ou ena lasolision, Papa. Permet ki sak personn ki lor sa platform la, Papa, ki zot kapav konfie zot a ou, Segner. Ki ou kapav plas zot konfians. Ena pa mal de promes dan laparol de Die, ki kan zot pe priye, ki zot kapav apiy lor promes Bondie. E nou sir e sertin ki Bondie so parol pa pou res san lefe. Parski tou seki Bondie finn dir, si nou krwar ladan, e li pou reponn nou. Mersi Segner pou tou seki ou pou fer. Ou dir nou, si nou krwar dan ou parol, e kan nou pe demann enn kiksoz, e fer koumadir nou fini gagn li. Segner, pou tou bann dimoun ki lor platform la, Segner, permet ki zot kapav ena sa konfians la dan sa Zezi la, e ki zot kapav trouv zot maladi, zot problem, kapav geri, ena lasolision. E Papa, mersi pou tou seki ou pou fer. Res avek nou. Ankor enn fwa, mo remersie ou grandman pou Alain, parski nou pa pe kapav itiliz bann mo pou kapav dir ou sa mersi la, Segner, sinon nou kapav dir alelouya, gloire au Dieu très haut, Segner. Mersi, Papa. Mersi, Segner Zezi, se dan ou non nou pe demann ou sela ekoute, exos nou lapriyer. Amen. Amen, amen. Mersi Alain, mersi Georgie. Anou pas toutswit dan nou moman de priyer. Se enn moman for ki nou fek viv, Paster Arnaud, dan Extraordiner, studio. Extraordiner, Se enn moman koumsa ki nou ena sa bann emision la, se pa zisteman zis pou fer lapriyer e fer mo bann reket a Zezi, a Bondie, se osi pou kapav rann glwar, rann gras a Die pou seki li fer. Bienveni, Paster. Mersi boukou, Steph. Mo kontan de seki mo'nn trouv me de gran frer, Jordi ek Alain, e mo'nn gagn lokazion pou partisip dan seminnman de Alain. E kan Jordi telefonn mwa enn zedi swar, si mo memwar ankor bon, li dir mwa koumsa, ena enn bonn nouvel pou twa, inpe tar, mo fek rant lakaz, 10h30 apepre. Li dir mwa koumsa, ena enn bonn nouvel, mo pa kapav al dormi san mo partaz sa avek twa. Si se ne ki pou dir twa, dokter inn fer scan, kanser Alain disparet. Amen, amen. Mo dir, pena pli bon nouvel ki sa, e mo kontan de seki interesan avek Lesegner, Steph, se ki kan Bondie koumans enn zafer, zame li les li amwatie fe. Li konplet li, li terminn li, li rann li parfe. Amen. Amen. E sa, se enn Bondie extraordiner. Extraordiner. Sa, se enn Bondie extraordiner. Extraordiner. E nou beni so sin nom pou sela. Donk, ena, zis pou sa, mo kapav dir bann kamarad oditer ki la, ki si zot vinn isi pou prezant bann reket a Zezi, a Bondie, fini met zot latet, kouma dan lapriyer Jordi finn dir, fini imazine ki Bondie inn deza exos zot lapriyer. Parski nou enn Bondie ki exose, enn Bondie ki azir. E donk, nou pou koumans pran bann temwagnaz, bann size de priyer, e mem bann temwagnaz, si ena bann dimoun ki trouv zot kot zot e ki gagn lexosman de lapriyer depi lasemenn dernier, depi lasesion de semenn davan, di mwa pase, zot anvi met li an temwagnaz, an komanter, to God be the glory, à Dieu soit la gloire. Amen. Bondie pou pran plezir a sela, e nou pou pran, nou osi pran plezir pou kapav partaz sa avek, an direk lor nou plato. Donk, nou pou pran bann size de priyer, ena nou kamarad Belinda ki pe dir, mo gagn frison kan mo tann sa, nou ena enn gran Bondie. Ena Paltou ki pe dir, Dieu est tout-puissant. Nou ena plizier personn ki asosie zot a lapriyer e o temwagnaz de Jordi, Alain, pou dir amen. Ena, si mo bizin sit bann nom, zordi nou bwat komanter, li ranpli avek amen, e nou rann glwar a Die pou sela. Donk, nou pou pran enn size de priyer, nou pou sey remont dan bann komanter, vi ki nou koumans avek parti temwagnaz e ki bann lapriyer ti vinn anmemtan. Nou pou pran bann size de priyer. Nou ena Franco Legrand ki pe dir, priye pou lavwa de zenn ki ena li an se moman. Donk, ena dan bann kominote an se moman, dan Moris, inpe partou, kot bann zenn pe reyinir pou kapav pres labonn nouvel, partaz Zezi, e Franco pe demande aski sa bann moman la kapav bann moman beni e gagn boukou dimoun ki zwenn a sela. Si zot interese, dayer, a zwenn enn sa bann group la, li form parti inpe dan Moris antie, pa ezite kontakte nou, nou pou rediriz zot dapre zot landrwa, kot ena enn reynion koumsa le pli pros de chez vous. Donk, ena Franco pe dir priye pou sa inisiativ la, priye pou Shirley, ki aktielman an sal doperasion an se moman. Shirley, se enn dimoun parey kouma Alain ki dan studio, ki finn swiv 11-11, ki priye lor plato avek nou. Donk, nou pou priye pou Shirley e pou diriz bann medsin. Nou ena osi, mo pe sey desann lor bann komanter, hein, se pou enn pe letan. Ena Françoise ki pe dir zisteman a Daniel. A Daniel ki Bondie, li touzour o kontrol. Efektivman, Françoise, to ena rezon, Bondie o kontrol de sa loperasion la. Ena osi Colette ki pe dir, bann zafer ki inposib a lom, li posib a Die. Zordi, mo pa krwar nou bizin ouver Labib, ena di, se mem, se bann text biblik. Bann text biblik la an komanter, donk, efektivman, Colette, tou seki inposib a lom, Die rann li posib. E nou trouv sa dan lavi Alain, e nou trouv sa dan zot lavi osi. Ena Mario ki pe dir, mersi pou gerizon ki to'nn donn Alain, to enn gran Bondie. Nou pans osi a Mario, ki, Mario se mo papa, ki osi pou al enn intervansion demin, pou oper de so zorey. Donk, nou pans a Mario osi dan nou lapriyer. Donk, nou ena priye pou Maria, ki pe soufer so lepol drwat e so lebra drwat. Donk, pran kont zot lasante, hein, souvan kan se zepol drwat, nou bizin kapav pa zis get sinptom la, nou kapav al profon, gete si ena zafer ki pa pe al korek, pa ezite pou al get dokter. Donk, me nou pou priye le medsin de medsin pou Maria. Nou ena osi Esther ki pe dir priye pou so koup, paster. Ena enn dimoun ki demann nimero WhatsApp, li pe afise an se moman, zot kapav avoy zot temwagnaz an audio. Nou ena Lisbeth, pe dir priye pou sa fi, Sheliane, ki fet se 9 an. Joyeux anniversaire à Sheliane. E ena osi Daniel ki dir, je ne cesse de remercier le Seigneur pour toutes les choses, surtout pour une mère merveilleuse qu'il m'a donnée. Amen. Donc ça, c'est bien toujours de voir les enfants qui honorent leurs parents en rendant témoignage pour prier. Ena Christian, ki enn fidel oditer, Christian, ki pe dir, nou servi enn Bondie ki nanye pa inposib a li. Ena Maïté, ki pe dir priye pou so mama Marceline. E Corinne, nou priye pou Corinne, c'est la demande de Belinda. Ena plizier, zot, mo pa krwar ki Paster Arnaud li kapav retenir tou sa, me nou dir li, e nou pou plas tou sa bann non la dans la main du Seigneur, bann dimoun ki malad. Si mo fer enn recap, mo pans a Daniel ki pe opere, a Mario ki pe opere demin, ena a laser ki soufer de so lepol drwat e so lame drwat. Nou ena enn koup ki nou bizin priye osi. Nou ena osi pou bann zenn, pou enn aktivite ki bann zenn pe fer an se moman, Franco inn demande. Donk, nou plas tou sela entre la main du Seigneur. Mo ti anvi osi, Steph, ki nou plas Paolo. Paolo, se enn garson d'enn kamarad ki aktielman la, li an Frans, li dan blok operatwar osi. Ki Bondie kapav intervenir dan lasante de Paolo. Se enn zenn, mo krwar, de 10 ou 12 an, mo pa pe tro rapel. Ok. Me nou priye efektivman pou sela. Ena osi enn lot kamarad osi ki dir mwa priye pou so mama, ok, ki soufer, ki petet zis apre lemision 11-11, mo pou bizin prepar enn kozri avan. Ok. Apre, mo pou bizin fer le neseser pou mwa al vizit li. E nou priye osi pou nou koleg, Magali. Magali, Magali, ok, ki pe osi al dan lasal doperasion set apremidi. Donk, nou mazinn nou koleg, ena osi plizier malad, ena Maïta ki malad, ki touzour pa avek nou, nou pans, mazinn Maïta ki pe viv enn moman difisil, ena osi Clivy ki osi malad, gripe, donk nou priye osi pou sa bann. Tre bien. Nou priye ansam le Segner. Per Seles, mersi de seki to donn nou lokazion pou priye ansam dan lakominote virtiel. Mersi de seki to permet nou, mem si nou pa trouv nou kamarad, nou pa kotway nou kamarad, me nou kone nou kapav koz avek twa. Parski to dir, Segner, to pre de ceux qui ont le cœur brisé. E to relev seki ena leker dan labatman. E azordi, Per, nou plas tou se personn ki finn fer mansion, bann dimoun ki ena problem avek zot epol, avek zot lebra. Nou anvi, Segner, demann twa, twa le gran medsin, intervenir twamem. Permet ke le medikaman ki se personn pou pran, zot kapav retrouv zot lasante. Mo priye osi pou tout lazenes de Lil Moris dan so lintegralite, alor ki dan bann kominote kretienn, ena bann rankont ki pe fer regilierman, ki nou apel Lavwa de Zenn. Permet, Segner, ki sak orater ki pou intervenir, pou koz de to par, ki to inspir zot, to donn zot sazes e intelizans, ki zot kapav trouv le mo, lexpresion neseser ki vinn de twa, pou kapav ankouraz seki dekouraze, e ke ena enn bon parti de se zenn, Segner, kapav retrouv zot semin dan lapersonn de Zezi. Mo priye twa, Segner, pou Paolo, intervenir twamem dan set intervansion. Priye twa pou Shirley, Per Seles, ki se matin mo gagn lokazion priye avek li o telefonn. E mo ti anvi la ki to kontign diriz lame de medsin. Kouma le medsin limem inn dir pasian la, demann ou bann kamarad, ou bann fami priye, parski se enn lintervansion delikat. Me nou anvi ke twa, Segner, to pran le kontrol de sela. Demin, mo frer Mario pou osi ena enn intervansion ki la osi to kapav azir e ki nou frer kapav regagn lizaz de son ouïe, li kapav tann bien, li kapav, Segner, et dan le meyer kondision fizik pou ke ton nom, ankor enn fwa, swa exalte e glorifie. Ena dot personn pe plas zot zanfan, pe plas zot fami, pe plas zot koup, pe plas zot travay, pe plas bann defi ki zot pe rankontre, ki to pa res insansib a se demann de priyer, a se reket de priyer, a se intansion de priyer, ki kan nou get an aryer, nou kapav dir kom le psalmis, "Mon âme bénit l'Éternel, car il m'a fait du bien." Mersi de seki nou kouma sa bis ki pe soupir apre le kouran dlo e ki opre de twa, Segner, nou ena lasours dlo viv ki pou permet nou kontign nou seminnman ver lapatri seles. Ekout nou, fer nou dibien, o nom e dan le merit de Zezi, nou pe priye twa, Per. Amen. Amen, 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 amen. Donk, Nou kontign pran bann size priyer. Nou pran enn dernie parti avan ki nou pas dan nou spiritiel. Ena Pamela ki pe dir, Segner, mo konfie twa nou bann zanfan, nou bann zenn azordi ki atake par lediab. Liber zot de bann fleo, lalkol, ladrog, sigaret. Nou pou priye pou sa bann zenn la, e se enn tre bel priyer, e nou dir amen a sa lapriyer la. Amen. Mersi Pamela pou set bel priyer. Mersi a tou seki pe asosie zot a lapriyer di paster Arnaud an metan enn amen. Donk, wi, Christian, Bondie tann nou lapriyer. Amen. Donk, nou pou demann zot avoy zot size de priyer ankor enn fwa, alor ki nou pou fer enn deziem parti de priyer. Ena Belinda ki pe dir priye pou Jeff, ki pe al fer enn tes medikal. Nou pou priye pou Jeff. Ena Karen Toumantin, Karen se hein? Karen pe dir, la main de Dieu agit dans la place des médecins. Amen. Donk, pou tou sa bann dimoun ki pe al opere, ki pe opere, ki pou opere, Karen pe dir zot, e li vre, Bondie kapav azir dan lame sa bann medsin la, epi li pran mem plas a zot, zis fer li konfians, e plas sa bann medsin la, plas zot maladi dan lame Bondie. Ena Jenny ki pe dir, le Seigneur, Seigneur, mo met mo lafami dan to lame, ki zot kapav trouv to pwisans e sanz zot leker. Amen. Nou trouv enn nouvo zafer ki nou pa ti gagne, se nou bann oditer ki pe met an komanter bann priyer an ekri. E ki nou extrememan kontan trouv sa, se ki se pa zis le paster Arnaud oubien mwa ki lor plato, oubien Georgie, oubien Alain ki pe la, ki ena kapasite de priye. Kot zot ete, an komanter, lor zot lie travay, priyer, li aksesib a tous e li ofer a tous. Donk, sa bann size priyer la, li pa forseman et priye selman zis par lekip ki se trouv dan le studio, me li osi enn kominote, kouma nou dir, 11-11, kot sakenn, l'un et l'autre, nou kapav priye pou bann size priyer. Si nou mank enn bann size priyer ki zot santi ena linportans pou, pa ezite met li an komanter, size priyer la, ou mem priye li. Le pli inportan, se pa ki nou trouv li oubien nou tann li, se ki Bondie tann li, ki Bondie kapav azir dan zot lavi. Donk, nou ena Joyty ki pe dir priye pou so tifi ki'nn perdi. Non, priye pou sa tifi. Ah, ok, ok, ok. Priye pou sa tifi ki'nn perdi. So mama. Perdi e so mama pe rod li. Donk, se vre ke depi yer, mo pe trouv lor bann rezo, ena enn tifi, tre zenn dayer, ki porte mankan. Mo pa kone ki status a ler aktiel ke nou pe fer sa live la, si li'nn et retrouve, be nou priye pou, efektivman, lafi. Ena Freeman ki pe demande, priye pou mes filles, Adriana e Loriana, mem zot pena mama, Dieu avek zot. Ok, nou priye pou Adriana e Loriana, nou priye pou Jeff, nou priye pou bann zenn, nou priye pou bann fami, Jenny ki fer, li pa'nn fer size priyer, Jenny, hein, se enn lapriyer, enn zoli, bel priyer ki Jenny inn fer. Donk, e nou dir amen a sela. Ena Chloé, par kont, ki mo'nn rat so nom. Chloé ki pe dir priye pou so mama ki fet 65 an. Joyeux anniversaire à ta maman. Donk, ki Bondie akord li ankor bann ane de gras e ki li kapav touzour zwir d'une bonne santé. Se seki nou swet a to mama. Donk, vwala, nou pou priye, nou pou priye pou sa bann dimoun la, nou priye pou Jeff, nou priye pou Loriana, Adriana, nou priye pou bann fami, bann zenn. Eski, paster, ou ena enn text biblik ou enn zafer ki to anvi dir sa bann dimoun la avan ki nou priye? Li touzour bon, Steph, nou plas nou problem, kouma sa sante la dir, mo plas mo problem devan twa. Kan mo pa kone ki mo pou fer, mo priye twa. E se seki sa bann dimoun la zot pe fer, parski kan nou pe sarye enn sak lour, Lesegner dir nou koumsa, vini, vinn depoz to sak. E kan nou depoz nou sak, kan nou depoz nou fardo, Lesegner limem li pran nou fardo. E limem li donn nou lafors. Mo ti anvi osi razoute, priye bann zanfan ki pe konpoze. Examen, wi. Ena boukou de bann zenn ki zot dan zot deziem sans, ki Bondie kapav intervenir, ki Lespri Sin kapav rapel zot seki zot inn aprann, e ki bann zanfan kapav osi reisi. Pe inport laz ki zot ete, pe inport klas ou grad ki zot ete. Nou priye ansam Lesegner. Avan nou priye, ena osi enn priyer ki ti pe, bon, ki mo'nn rate, se Miguel Lebon Davis ki pe dir priye pou so mari, se pa Miguel, hein, Miket, Miket. Miket. Miket, dezole, hein. Si zis tronpe, non, parfwa mo pa trouv bien. Donk, Miket ki pe dir priye pou so mari e son frer an Ostrali ki ne pa bien. Ok. E nou pa bliye nou bann koleg, sirtou Magali ki pe intervenir, lintervansion azordi. Donk, anou priye. Nou priye ansam. Per Seles, li touzour enn privilez pou adres twa laparol. Nou plas nou bann koleg entre tes mains. Mersi de seki Maïta inn gagn so desarz de lopital e ke Magali ki pou ena enn intervansion set apremidi. Toi le grand médecin, to inn dir, "Je te guérirai." To inn dir, Seigneur, ki to pou et avek nou mem dan la vale de lonb e de lamor. E nou priye, Seigneur, ki to kapav twamem diriz tou kiksoz e permet ke Magali kapav retrouv sa sante. Priye twa pou Clivy, mo priye twa pou mafi ki'nn egare, Seigneur, ki tomem to kapav intervenir e permet ki enn dimoun kapav retrouv la personn perdi e ki lazwa de Lil Moris, kan nou pou kontan ansam avek se personn ki dan latristes aktielman. O Per Seles, ena bann dimoun ki pe demann priye, ki zot an Moris, ki zot an Angleter, ki zot an Ostrali, ki zot an Afrik ou an Amerik ou an Erop, la kot zot ete, ou an Azi, Seigneur, ki to kapav twamem azir, parski to lame pa tro kourt pou sov nou, ni to zorey tro dir pou antann nou. Nou anvi dir twa, Seigneur, azir plennman e priye twa osi pou bann zanfan ki dan lasal de lexamen aktielman. Ena bann zanfan ki'nn etidie, ena bann zanfan ki'nn fer zot zefor, ena bann zanfan ki ti anvi fer zefor, me zot pa ti ena de mwayin, petet pena lalimier lakaz, petet pena kaye konvenab, pena tou bann materyel skoler, petet mem zot pena liv. Petet, Seigneur, zot pe viv dan bann sirkonstans difisil e konplike. Me to'nn dir kan nou fer apel a twa, to pou fer nou et a latet e non a lake. Wi, Seigneur. To permet nou et an o e pa anba. E permet ki to bann zanfan ki pe rod twa dan ker sinser, kouma Alain inn dir nou dan so temwagnaz, ki nou pa bes lebra, ki nou kontign persevere. Parski nou kone ki ena kiksoz ki pou ariv nou, ki pou arive de mie, parski nou plas nou lesperans e nou konfians an twa, Zezi. Mersi deske to pe ekout nou e mersi deske to pe azir, kan nou pe priye twa dan le nom e dan le merit de Zezi. Amen. Amen, amen, amen. Donk, san pli tarde, ser kamarad, donk, biensir, nou ena bann size priyer ki finn vini antretan. Nou pou priye lor sa bann size priyer la. Me pou toutswit, nou pas a nou refleksion spiritiel. Pou se mwa-si, paster, enn nouvo tem ki nou finn swazir, se Vini, zot pou trouve. Donk, mo les zot dekouver sa nouvo tem la avek le paster Arnaud. Se nou premie de la seri. Donk, res konekte. E biensir, pa mank sa. E ki dir seri, se ki li pou ena enn swit. Donk, sak semenn, diran se mwa-si, li pou ena enn size axe lor Vini, zot pou trouve. Donk, paster, ki Bondie avek ou, ki kapav, sa parol ki pou propaze, ki pwiz de laparol de Die, kapav a tous bann leker de nou bann oditer. Ki Bondie avek ou e ki Bondie beni ou. A toutswit pou nou refleksion spiritiel. Mersi deske zot res konekte, mersi deske zot fer le swa pou konekte zot lor emision e lor platform 1111. Li enn privilez, li enn plezir imans pou retrouv tou nou bann kamarad internot, bann fidel internot, e mo sir e sertin si zot pe et beni, mo ti anvi ki zot partaz le lien avek kelkenn dot e ki zot konekte lasemenn prosenn, touzour mem er, mem platform, 1111 AWR. Se meyer swa ki zot kapav fer, kouma mo kapav dir bann dimoun, se meyer swa ki zot kapav fer depi zot inn leve ziska mintnan, se konekte sur la paz AWR 1111. E nou salie zot, e lekip osi a la teknik salie zot, e nou de viv ker avek zot pou sa moman de partaz la. Nou pou esey fer li kour e presi. Le tem ki an kreol, Vini, zot pou trouve, vini, ou ava trouve, pwize dan le liv de Jean. Jean le chapitre 1. A sak fwa, bann dimoun, zot prefer lir le liv de Jean parski Jean, li koz avek nou leker. Jean, li rakont nou bann zistwar ki konsern nou. Li, koumsi dire, li pe viv dan nou lepok, li pe viv dan nou sirkonstans, li pe viv dan nou lakaz, li pe viv dan nou lemond. E laplipar ditan, a sak fwa ki nou fer mansion de Jean, Premie kiksoz ki vinn dan nou latet, premie kiksoz ki vinn dan nou latet, se le pli zenn de disip, enn. Deziem, se le bien-aimé de Jésus. Parski sete li, Zan, ki efektivman ti bien pros avek Zezi, de toultan li ti bien koste avek Zezi. Ariv mem enn moman kot li pe dormi sir lapwatrinn de Zezi, e zot pou osi remarke, kan nou parl de liv de Zan, nou pans osi a lil de Patmos, nou pans o liv de Lapokalips. E zordi nou dan Levanzil de Zan. Ok? Levanzil de Zan, si toutfwa zot avek mwa isi, zot pou trouve ki mo'nn ekrir bann trik dan mo Labib, mo permet mwa ekrir, parski se mo Labib detid, parski mo kontan etidie laparol di Segner, parski kan mo etidie laparol di Segner, li kouma enn lafontenn, pli mo fouye, pli mo fouye, pli mo fouye, mo al dekouver kiksoz d'interesan. Nou dan Zan le sapit 1, e zot pou trouve ki o komansman ete laparol, e se Zan ki pe fer enn rezime, an dot mo, de seki Lazenez rakonte. E bann premie parol ki zot pou trouv dan Zan le sapit 1, se enn tipe refle ki trouve dan le liv de Lazenez. An dot mo, Zan, kan li pe ekrir, li pe amenn nou dan enn faz, li pe amenn nou dan enn direksion ki li pe permet nou rapel sa Zezi ki nou trouve dan le liv de Zan la, sa Zezi ki nou pou trouve, sa Zezi ki li pou koze dan se liv la, dan bann sapit ki li'nn ekrir, dan le 21 sapit, li pe anvi fer nou konpran de seki se sa mem Zezi la ki ti prezan o moman de lakreasion. Se sa mem Zezi ki ti avek twa dan lavale de lonb e de lamor. Se sa mem Zezi la ki pou amenn twa sir le some de lamontagn. Sa mem Zezi ki avek twa dan to moman de kanser, se sa mem Zezi ki amenn twa dan sa moman de delivrans la. Mo pe lir enn mesaz, enn kamarad, mo'nn avoy li kelke foto, li dir mwa koumsa, kifer Bondie pa'nn fer mirak pou so tifi, alor kan li pe ekout temwagnaz de Alain. Ena bann kestion ki vini, ena bann dimoun, mo'nn perdi mo belmer avek enn kanser. Mo pa pou al poz sa kestion la, sert, mo pa pou al poz sa kestion la, parski mwa, mo konfian, mo pa pe dir ki mo kamarad ki'nn avoy mwa sa mesaz la, li pa konfian, me mo trouv lesoz otreman, ena bann dimoun, zot trouv bann kiksoz otreman. E nou'nn perdi enn pros kelke tan, kelke mwa de sela, inn finn ena sa bann kestion la, kot Bondie ti ete, kifer Bondie pa'nn fer kiksoz, et cetera, et cetera. E mo pa pe dir ki Bondie li fer preferans de kelkin e mwin preferans de kelkin dot. Bondie kone. Ena bann repons, ena bann kestion ki mo pena repons, me seki mo anvi atir zot latansion isi, se ke Zan pe anvi fer mwa konpran, sa mem Zezi ki trouv li dan Levanzil de Zan, se sa mem Zezi ki trouv li dan le liv de Matie. Se sa mem Zezi di liv de Lazenez. Se sa mem Zezi ki avek nou dan nou soufrans, e sa mem Zezi ki amenn nou sir le some de lamontagn. An dot mo, sa Zezi la, se sa Zezi ki avek nou an tou tan, parski li pou dir lalimier lwi dan le teneb, e le teneb ne l'ont pas reçu. Zezi ki e limier, dispoze pou ekler nou. Zezi ki e limier, dispoze pou iliminn nou santie e nou semin. Zot avek mwa? E mo pe tann zot pe dir amen. Wi, pe inport kot zot ete, zot dan zot biznes, Bondie pou iliminn zot. Zot dan lamaladi, e mem si defwa li pa geri zot, li akord zot lape dan latanpet. E se sa ki mo trouv le pli gran defi. Se sa ki mo trouv pli challenging. Ou riye, ou gard le sourir kan tou va mal. E sa, pa tou dimoun kapav fer sa. Pa tou dimoun kapav fer sa. Mem dimoun ki an bonn sante pa kapav riye, parski li an bonn sante. Me Bondie permet a se ke sa Die, o komansman ete laparol, laparol ete avek Die, laparol ete Die. Se sa mem Die ki avek nou o komansman de tou, li donn nou le sourir dan sa mond kot nou ki pe al a la deriv. E dan Zan, le tem se « Venez et voyez » ki trouv dan le verse 39. « Venez et voyez ». Mo pans a sa pret la, mo pans a sa om de Die la ki pou ekrir enn sante, « Vini, zot pou trouve, vini, zot va goute konbien Bondie li bon. Konbien Bondie li bon. » E isi, dan sa text la, mo pa kone si li'nn inspir li de Zan, sapit 1, le verse 39, pou dir, « Venez, leur dit-il, et voyez. » Si mo dir zot ki sa portab la li bon, Sa portab la, li bon. Mo pa fer piblisite pou okenn portab, hein. Se seki mo pe trouv avek mwa ki pli aksesib. Si mo dir zot koumsa, vini, sa portab la, se enn portab, se mari bon portab. Kouma zot pou kapav et enn temwin de seki mo pe dir zot, si zame zot mem zot inn itiliz sa portab la? Les mo pran mo biskwi prefere. Mo pa pou sit le nom de mo biskwi prefere, me mo ena enn biskwi ki mo kontan. E sa biskwi la, mo ti konn sa biskwi la a 72 roupi. Aktielman, sa biskwi la inn vinn 205 roupi. Zot imazinn zot ki mo'nn aret manz biskwi la. Mem li mo biskwi prefere, mo'nn aret manz biskwi la. Mo pou atann ki probableman mo pou al alaretret. Mo imazine, ok? Ki mo pou al alaretret, ki mo pou kapav permet mwa aste sa biskwi la. Li sorti 72, li vinn a 205 roupi. E 205, se an promo sa, hein? Parski so pri normal defwa se a 245. E defwa mo bizin atann, veye. Kan enn kamarad pe vwayaz dan enn sertenn pei ou dan enn sertenn landrwa, dir zot, "Ey, silteple, may sa premye biskwi la pou mwa, parski dan landrwa kot li fer, li bien pli bon marse ki li ete aktielman isi." Kouma zot pou kone ki sa biskwi ki mo pe dir zot la, se enn bon biskwi, si zame zot inn gout sa biskwi la? Kouma zot pou kone ki Bondie li bon, si zame zot inn gout de so bonte? Kouma zot pou kone ki Bondie li pwisan, si zame zot inn gout de so pwisans? E se seki nou kamarad Alain partaz avek nou zordi. Li dir nou koumsa, pa bes lebra, kan dokter ti panse ki partou inn fini afekte, Bondie pa ti ankor donn so dernie mo. Amen. Bondie pa ti ankor donn so dernie mo. E tank Bondie pa ankor donn so dernie verdik, tank Bondie pa ankor donn so dernie verdik, zot pena, nou pena nanye a krenn. Defwa mo riye, wi, defwa mo riye, parski nou pa kone, defwa dimoun pa realize ki nou pe gagn zafer non pa avek enn imin, nou pe gagn zafer avek Dieu l'Éternel, le Tout-Puissant, celui qui existait sans ki personn apel li a lexistans. Zot pe swiv ki mo pe dir? Personn pa'nn apel li a lexistans. Li, li'nn existe. E parski li'nn existe san ki personn inn kre li, parski li le Kreater, li dir nou vini e trouve. Vini, twa va trouve. Ki nou pou vini e ki nou pou trouve? Parski bann disip ti pe rod kiksoz. Dan verse 38, dir nou koumsa, Zezi poz zot lakestion, poz a sa de disip la lakestion, alor ki zot pe fer enn seminman sur le chemin d'Emmaüs. Zezi dir li koumsa, "Que cherchez-vous?" Ki ou pe rode zordi, mon ami? Ki ou pe rode zordi, mo frer? Ki ou pe rode zordi, mo ser? Ou pe rod kiksoz? Zezi dir koumsa, "Vini, vini e trouve. Vini e trouve, e zot pou trouve kot sasa Zezi ena kiksoz pou zot." Sa se labaz. Parski semenn prosenn, nou pou rant an profonder. Nou pou rant an profonder dan sapit 2, sapit 3, sapit 4, sapit 5. Non pa semenn prosenn, nou pou get tou sa sapit la. So, ozordi, mo ti anvi rapel zot ki, si toutfwa nou pe rod kiksoz, Zezi dispoze pou donn nou seki nou pe rode. Amen. Si nou pe rod lape, Zezi, le Prince de Paix, dispoze pou donn nou lape. Ou pe rod le boner, Zezi, ki est la source du bonheur, dispoze pou donn nou le boner. Ou pe rod lazwa, Zezi, ki est joyeux, dispoze pou donn nou lazwa. Que cherchez-vous? Ki ou pe rode, mon ami? Ki ou pe rode, mon frère et ma sœur? Ou pe rod latrankilite despri? Venez et voyez. Ou pe rod solision a ou problem? Venez et voyez. Ou pe rod enn solision pou ou finans? Venez et voyez. Nou pa bizin al galoup gos drwat, non. Nou bizin al zis ver Zezi. Parski dan le liv de Jean, li pou dir, "Je suis le chemin, la vérité et la vie." Zezi napa dir, "Je suis le chemin." Li pa dir, "Je suis le vérité." Li pa dir, "Je suis le vie", non. Ena enn sel semin, enn sel verite, enn sel lavi ki trouv dan lapersonn de Zezi. Ma priyer, ki nou kapav tourn nou ver Zezi. E dayer, le psalmis pou dir dan le psaume 34, "Sentez et voyez combien l'Éternel est bon." Mo prefer laversion anglez ki pou dir, "Taste and see." Goute, goute, pa sentez et voyez, non, non. Goute e dir, e trouve, e gete konbien Leternel e bon. Ma priyer, pou zot osi bien ki pou mwa mem, alor ki nou tann enn temwagnaz perkitan, enn temwagnaz ki fer vibre, enn temwagnaz ki booste nou ver lavenir, ki nou kapav gard nou regar touzour fixe sir Zezi Kris dan le bon kom dan le move moman. Per Selès, alor ki nou pe priye ansam, mo ti anvi remet mon frer Alain entre tes mains. Ki to kapav kontign beni li, kontign asiste li, kontign soutenir li. Permet ki dan so lavi, Segner, li vinn enn temwin fidel. Mo'nn aprann, to'nn ansegn nou ki tou seki nou viv dan nou lavi di pase, se enn mwayin ki to anvi ki nou itilize pou temwagn pou twa. Parski se pa pou nanye ki to permet nou travers dan bann moman difisil, si se ne ki to anvi ki nou reitiliz se moman pou kapav montre lezot le semin ki e Zezi Kris. Permet ki pandan sa seri la, nou kapav konekte nou a twa, nou kapav trouve, nou kapav vini e resanti e goute konbien Leternel e bon. Mersi deske to pe ekout nou e mersi deske to pe fer nou dibien. O non e dan lemerit de Zezi nou pe priye twa. Amen.